Ohin Komisaun Nasionál Eleisaun hala'o edukasaun sívika iha Universidade Orientál Timor Lorosa'e, nu'udar parte ida husi preparasaun ba eleisaun antesipada. Informasaun kompleta kona-ba atividade ne'e, tuirmai akompaña reportajen direta husi jornalista GMN Lolita Cabral. Lolita, boa tarde. Bele hala'o ita-boot nia reportajen? Di'ak Delcia no mós maluk telespetadór sira, hanesan ita hotu hatene katak atu hasoru fila fali eleisaun parlamentár ne'ebé hanaran eleisaun antesipada. No agora daudaun ha'u iha Universidade Nasionál Orientál Timor Lorosa'e, iha ne'ebé Komisaun Nasionál de Eleisoens hala'o edukasaun sívika ba estudante sira iha universidade refere. I atu hakarak hatene kona-ba objetivu loloos kona-ba edukasaun sívika ne'ebé hala'o husi CNE, daudaun ne'e iha ona ha'u-nia sorin Prezidente Komisaun Nasionál de Eleisoens, señór Alcino Baris. Di'ak, señór karik bele esplika uitoan objetivu kle'an husi edukasaun sívika ne'ebé mak ita-boot sira hala'o iha universidade ida-ne'e? Di'ak, ba maluk rona-na'in sira ou haree, oras ne'e daudaun Komisaun Nasionál das Eleisoens efetua hela edukasaun sívika, hahú ohin iha Universidade Unital, ne'ebé komesa informa ona kona-ba oinsá eleitór sira ne'ebé atu bá rejista, desde que sira 16 anos, sira bele vota iha momentu ne'ebé eleisaun ou votasaun hahú hala'o. No ami informa oinsá ninia prosedimentu sira atu halo rejistu, karik bele atu vota iha fatin ne'ebé, desde que sira halo atualizasaun baze de dadus, muda kartaun eleitorál, muda antes. No ami informa ba estudante sira, no informa mós kona-ba tanbasá mak eleisaun antesipada ne'e tenke halo fila fali. Hafoin informa mós kona-ba kompeténsia señór Prezidente da Repúblika nian, lori disolve Parlamentu, no marka hikas eleisaun antesipada ne'e, ho nia prosedimentus, kona-ba kalendáriu ne'ebé tenke halo tuir, to'o dia 12 de maio, atu eleitór hotu-hotu hakat ba vota. Portantu, ho objetivu hirak ne'e mak ami informa ho matéria ne'ebé preparadu, esplika ho neineik kona-ba nia prosedimentu tomak i motiva, ao mesmo tempo, motiva estudante sira ne'ebé, universitáriu sira ne'ebé ohin hola parte, atu sira espalla mós situasaun ne'e ba iha sira ne'ebé la konsege marka prezensa ne'e, ba sira-nia família, amigus, no sira ne'ebé karik sira bele transmite ba maluk sira seluk-seluk kona-ba importánsia oinsá atu hakat fali ba votasaun eleisaun antesipada ne'e. CNE halo todo esforsu para atu garante nafatin taxa partisipasaun. Tanba eleisaun parlamentár ikus 2017 ne'e, ho taxa partisipasaun ne'ebé aas, i Komisaun Nasionál das Eleisoens halo esforsu nafatin para que taxa de partisipasaun ne'ebé aas iha eleisaun parlamentár 2017 ne'e kontinua mantein, ou se bele aumenta liután, tanba oras ne'e daudaun eleitór sira mós aumenta. Eleitór sira aumenta, tantu iha ita-nia rai-laran, assim como iha rai-liur. Sin, Prezidente, ita hatene katak estudante barak mak husi munisípiu mak mai eskola iha ne'e. Bazeia ba lei katak iha eleisaun ne'e hotu-hotu sei fila fali ba tuir eleisaun iha ida-idak nia munisípiu. Karik husi CNE sei fasilita estudante sira atu bá fila fali tuir eleisaun iha sira-nia munisípiu ida-idak? Hanesan ne'e, forma ne'ebé mais prátiku atu bele fasilita ba eleitór sira, inklui estudante sira ne'ebé oras ne'e 17 anos em diante, atu vota. Karik momentu ne'ebá atu vota, sira la iha kondisaun fila bá fali ida-idak nia fatin ne'ebé sira rejistu bá. Entaun, uma das formas, ami konvense sira para que sira muda kedas kartaun eleitorál. Sira iha Dili ne'e mai, iha fatin hanesan agora iha Becora, tuir hela universidade ne'e. Sira la presiza tenke bá vota fali iha sira-nia fatin bá. Sira bele muda kedas kartaun eleitorál sira-nian, para que iha momentu votasaun ne'e sira vota de'it iha fatin hanesan Becora. Lalika bá fatin seluk. Ida-ne'e mak ami informa no motiva sira ho maneira hanesan ne'e. Tanba bele iha difikuldade bainhira CNE atu mobiliza mobiliza eleitór sira ba vota. Primeiru, tanba rekursus ba ida-ne'e la sufisiente. No ita hotu hatene katak tempu ba eleisaun antesipada ne'e tempu badak. Tantu 12 de maio, ho ninia prosedimentu tomak, CNE la iha kondisoens para atu mobiliza eleitór sira husi fatin ida ba fatin ida atu vota. Uma das formas que CNE akonsella, motiva, husu ba eleitór sira muda kartaun eleitorál kedas, para que sira bele vota iha momentu sira ne'ebé sira hakarak vota ba. Ida-ne'e tenke muda antes, oras ne'e funsiona hela atendimentu ba atualizasaun baze de dadus. Aleinde halo resenseamentu ba sira ne'ebé foun kartaun eleitorál la iha, sira ne'e bele halo resenseamentu, maibé ida ne'ebé iha kartaun eleitorál nanis iha kedas, mai iha foho, labele fila ba vota, iha to'o dia 12 labele vota, sira bele muda antes para vota de'it iha fatin ne'ebé sira hakarak. Sin, Prezidente, aleinde hala'o edukasaun sívika iha universidade ne'e, iha mós fatin seluk ne'ebé ita-boot sei hala'o edukasaun sívika ba? Ohin iha ne'e, bainrua, baintolu, iha UNPAZ, iha UNDIL, no universidade sira seluk iha ne'e, i hanesan mós iha Viqueque, ohin funsiona, iha Uatulari, aban iha Uatucarbau, mós iha Oekusi, Covalima, tuir balu kedas. Portantu, ami tenta tudu posivel, funsiona iha munisípiu hotu-hotu, inklui Oekusi, la'o tuir oráriu ne'ebé sira iha, la'o tuir koordenasaun ne'ebé sira efetua ho autoridade lokál, no líder komunitáriu sira, organiza ho partidus polítikus sira, para ema hotu-hotu bele tuir, hetan informasaun ne'e, i kobre territóriu tomak. I ami mós hanoin atu mós fahe informasaun hanesan ne'e iha mós diáspora, iha exteriór. Tarjetu to'o bainhira maka atu hotu? Ami target molok tama kampaña, hanesan ita hotu-hotu hatene kampaña sei hahú fulan ida antes de eleisaun. Kampaña sei hahú iha abríl. Portantu, ami target atu fahe informasaun ne'e to'o iha antes hahú kampaña. Para labele xoke malu, tanba bainhira kampaña ona, atividades de edukasaun sívika labele hala'o ona, tenke para, hotu-hotu konsentra de'it ba halo supervizaun ba aktus kampaña eleitorál nian. Bem, obrigadu barak, Prezidente, ba ita-boot nia disponibilidade. Di'ak, maluk telespetadór sira, aleinde ne'e mós iha ona ha'u-nia sorin karuk, iha estudante ne'ebé mak partisipa iha edukasaun sívika ne'ebé mak hala'o husi Comissão Nacional de Eleições, Nelson Pires Pereira. Di'ak, karik ohin ita-boot hetan ona informasaun kona-ba prosesu atu hasoru eleisaun parlamentár ka antesipada ne'e. Oinsá preparasaun ita-boot nian, ita-boot prontu ka lae atu hasoru fila fali eleisaun ida-ne'e? Ha'u nu'udar estudante no sidadaun timoroan, ha'u prontu nafatin atu fó kontribui nafatin saida maka direitu atu kontribuisaun ba nasaun ida-ne'e. Ohin ami mós apresia tebes ba Comissão Nacional de Eleições bele mai transmite ona kona-ba oinsá ami atu transferénsia ami-nia eleitores husi distritu mai iha Dili, no mós oinsá maka atu alin idade ki'ik sira atu halo eleitorál estadu husi 16 ou 17 anos mak bele tuir eleisaun. Sin, oinsá ho ita-boot nia esperansa rasik atu hasoru fila fali eleisaun ida-ne'e? Ha'u esperansa ba eleisaun antesipada ida-ne'e bele lori nafatin dame, pás no estabilidade ba nasaun doben ida-ne'e. Bem, obrigadu barak. Di'ak, maluk telespetadór sira, to'o ba ne'e de'it informasaun ne'ebé mak ami informa kona-ba edukasaun sívika ne'ebé hala'o iha universidade ne'e, husi Universidade Nasionál Orientál Timor Lorosa'e, fila fali ba Estúdiu Sentrál, hamutuk ho Délcia. Di'ak, obrigada Lolita ba informasaun, ita kontinua informasaun seluk.